Bien, vamos con cosas que suenan a de Maldita Nerea. Vamos a utilizar muchas posiciones abiertas en este tema. Es decir, en vez de poner la posición de mi mayor o la mayor, como la conocéis, la vamos a poner de otra manera para que tenga un poquito más de sonoridad el tema al acompañarse cantando la guitarra. Entonces el mi lo vamos a colocar aquí. Es con la tónica en quinta cuerda. Ahí tenéis el dedo 1, el dedo 3 en la cuarta cuerda, traste 9, y el dedo 4 justo debajo. ¿Veis que suena? Hace mucho colchón, ¿vale? Bien, si esa posición la pasáis al traste 2, tenéis si. Ojo que al ponerla aquí, la apertura de la mano es menor, ¿vale? Según bajáis, hay que abrir un poquito más los dedos. Siempre tiene que quedar un traste en el medio, que no os pase esto, ni esto, ¿vale? Traste en el medio. Entonces, venís del traste 7 al traste 2, luego os vais al traste 4, y en el traste que queda en el medio, el dedo 2, el que queda libre, segunda cuerda. No taponéis la primera con este dedo, que es muy típico. Y luego estos dos dedos, traste 2, la sus 2. ¿Vale? Esa es la estrofa hasta llegar al puente al estribillo. Salimos de un la sus 2 y nos vamos a un fa sostenido menor. El fa sostenido menor es este. Pero no lo vamos a colocar así, lo vamos a colocar abierto. Es tal cual, lo tenéis puesto, pero quitáis la cejilla y el dedo 1, cuerda 3, segundo traste. Y arqueáis, porque tiene que sonar la primera y la segunda al aire. Ahí tenéis, son sonoridades muy muy chulas. Bien, después de este fa sostenido menor vamos a colocar la, pero lo vamos a colocar de manera distinta, no lo vamos a colocar así. Salimos de aquí, y es como si tuviéramos mi mayor, pero puesto aquí. Fijaros, este dedo se vino a la cuerda 3, y estos dos dedos, ahí, cuerda 5 y cuerda 4. Esta posición sale de esto, es como si tuvierais esto, que es un la, pero quitáis la cejilla y todo al aire. Bien, y si esta posición, 1 y 2 trastes para arriba, tenéis si. Antes lo habíamos colocado aquí y ahora lo vamos a colocar ahí. Perdón, ahí. Vale, con esto tenemos la estrofa y el puente al estribillo. Os toco cómo iría el tema hasta ahí. Yo nado en mares pequeños. Que todo salga bien, que si son grandes me pierdo y luego nunca sé volver. Verás, a mí ya no me van las pelis de miedo, los ojos tristes, las miradas que van a parar al suelo. No vuelo en círculos de rayos, que no, que luego siempre se repite. Mejor en mares pequeños, donde el frío no te ve, donde ya no llega el sueño, y prometí portarme bien. Verás, a mí lo que me vas a contarte primero, que yo soy todo lo que piden esas que yo quiero. Si llueven pájaros mojados, tú y yo no iremos nunca donde dicen. Bien, estas son las dos primeras estrofas con ese puente que hay. Justo al acabar la estrofa hay un cambio muy acusado para entrar en el estribillo, que es un cambio de tono. La canción, las estrofas están en mi, pero el estribillo está en sol. Esto es algo que le encanta hacer a Maldita Nerea en este disco. Prácticamente todas las canciones que he escuchado, que creo que son más de la mitad del disco, hay un cambio de tono. Lo hacen
en todos los temas. Entonces, salimos de estar en mi mayor para ir a sol. Fijaros cómo entra el estribillo. Hay que hacer ese arrastre en sol. ¿Vale? Y el ladrón que viene. Bueno, os habéis dado cuenta que la estrofa es un ladrón que viene, ¿eh? ¿Vale? Entramos en el estribillo. Por si acaso no recuerdas mis abrazos, yo te dejo mi canción. Guarda ese miedo que lo vela todo y solo se queda diciendo cosas que siempre suenan a triste, cosas que suenan a olvidar. Todo ese ruido que el maldito invierno nunca se lleva. Vuelve a mí para entrar en la estrofa, ¿vale? Bien, os voy a tocar la segunda estrofa, el estribillo y otra estrofa, para que veáis cómo sale de una estrofa, cómo entra en el estribillo y cómo sale a otra estrofa, para que veáis ese cambio de tono, ¿vale? Voy desde mejor en bares pequeños. Mejor en bares pequeños, donde el frío no te ve, donde ya no llega el sueño. Prometí portarme bien. Verás a mí lo que me vas a contarte primero. Yo soy todo lo que piden las princesas que yo quiero. Si llueven pájaros mojados, tú y yo no iremos nunca donde dicen. Y por si acaso no recuerdas mis abrazos, yo te dejo mi canción. Guarda ese miedo que lo vela todo y solo se queda diciendo cosas que siempre suenan a triste, cosas que suenan a olvidar. Todo ese ruido que el maldito invierno nunca se lleva, porque de mucho más grandes hemos salido. Cuando lleguen nos habremos ido, porque las cosas que pasan se ahogan con un buen café. Bien, etcétera, etcétera. ¿Visteis ese cambio de ritmo? Hay una cosa en el estribillo, que es un do y un re seguidos, que es el ladrón que viene, pero cortado. El ladrón que viene. Y entramos. Vale. ¿Qué más hay por aquí? Vale, el interludio musical este que tiene. Los acordes son muy fáciles, son mi menor. La mayor. Y entra. Dicen cosas que siempre suenan a triste. Vale, hace algo así. Bien, si tenéis alguna duda, en clase la vemos detenidamente.